E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le aoauli, malo le soifua manuia. Malo foi le tauatai aemaise foi le feagai ai ma tiute ma faiva o lenei aso. 11 minute e tea le itula e 12 o le faaauauina nei o le tatou polokalame Ai ma Inu e mamao le alo. O a vaiaiga ma vaitaumafa o lenei aoauli, ia o le faamalo, o le faatalofa, ia aemaise foi o le fesoasoaniina o le tatou aiga, ia aua se tausiga faaleagaga o feagai ai ma faiva o lenei aso. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa i ona tulaga faalupelupeina mai lava i ona ao seoo i ona iu. Faatalofa atu lau polokalame i le suafa ma mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei vaega o le aoauli. Faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa. Tainane foi le tapuaiga nai o tatou tuaa matutua. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi le aufaigaluega o lo o faapena ona luga o so o se magaala, o so o se ala, so o se laueleele ma so o se vaipanoa o lo o talaaina ai le finagalo o le Atua i lenei vaega o le aso. Malo le faamalosi, malo foi le folafola, tatou auaunaga i luga o upega tafailagi. Viia le Atua, malo le galulue. Faatalofa atu tatou sponsors o lo o faapena ona lagolagoina le tatou misiona. E le Atua. Ia lava outou se faamanuiaga i le tatou misiona, aemaise o le tino Keriso. Malo le galulue. Ia, e le faagaloina foi le faatalofa i uo ma paaga i le tatou Global Kingdom TV Channel, i so o se tafa ma so o se tulimanu o nei kelope o lo o e faafogafoga mai ai i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso. Ia, faatulima atu lau polokalame, ai ma inu e mamao le ala i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, masalo lea o le a tagai loa i le ta faatalofa i luga o le tatou sega tau le taimi o le ai ma inu. Ae tainane foi lau susuga le atunuu, malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina. Faafetai atu foi i lau susuga Faatonu, lau susuga mo tatou malu taeao faaleagaga i lenei aso. Ia e tou matauina ai pea le savaliga fale-faatuatua o lo o tatou i ai. Ia, lenei taimi faatalofa atu i le susuga ia Louis Robertson. Malo le soifua manuia. Ia le Atua. Faatalofa atu foi i le uso a auauna, afioga ia Maiava Fetufou, malo le soifua manuia. Malo le soifua. Faatalofa atu foi ia Petros Saena. Faafetai le mafuta mai. Ia, ia le Atua. Faatalofa atu foi ia Feagai Oriana Savili, faafetai le mafuta mai. Ia, viia le Atua, talofa, malo soifua manuia, viia le Atua. Amen. Faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga, le auauna a le Atua, Oloapu Iese Tuiatua. Viia le Atua, faafetai le mafuta mai. Malo soifua manuia, Pastor, viia le Atua nei itula o le taeao. Faatalofa atu foi i le fetalaiga ia Laifai Henry Afua, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le tuafafine ia Teresa Gray, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Ia le Atua. Ia, faapea foi i tatou aiga ua le maua atu i le vaai, ia, a o lo o agai mai luga o le tatou auaunaga lea ua pale mai. Ia le Atua. Malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le Tamaitai Pule. Ia. Ma le fetalaiga ia Matalei. Ia le Atua. Ia, Fupua, le faaiuga Marina, ia, o i laua ia o tatou major sponsor o le tatou auaunaga. Manuia ia te oe le faletua. Ia, o le tatou auaunaga foi itula o le taeao. UP Group Money Transfer na e te silasila mai ai i luga o le tatou screen. Ia, aua le tautuaina o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i tupe faamomoli mo tatou aiga i Samoa. Ia le Alii. Ia le Alii, masalo e i ai nisi i lau lisi te ua le maua atu i lau mea vaai. Ah, na o, o le uso ia John Buretta. Ia, talofa John. Talofa John. Malo Ia le tafao. Atua. Oi, malo le galue. Ia, malo. Malo le faasaua le aufaigaluega. Malo soifua manuia ia te oe le uso. Talofa atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga, Ia. Loilua, mafuta mai Ia. Melipone. Malo soifua manuia Pastor. Oi, ia, oi lea la ua sau le request. Ia, Ia. aua e te popole Sister Teresa, lea o le a momoli faapitoa lou manaoga i le tatou faleaiga, ia aua le tatou Faaausi, a, ia, viia le Atua. Faatalofa atu foi ia Eni Leiataua. Ei. Malo le soifua manuia. Faatamalii Tifaga. Ia. Viia le Alii. Pe ou te vaai i le aao o le tamaitai tupu alii Peretania alii le talotalo o lou aao. O le faiga o talo lea a matou, matou aiga, e le e le kopekopea pei o lima o foi lele o faatagata lea i totonu o fale fale falaoa. Foi lele a e alu atu tilotilo toe faapea, a ia matou ia e faifai malie. Na. Ok. Faapena. A oo la le taimi o le a lea la ua laua ai le lisi, a, ia ona e tago lea, tago lea e a foi e, e faataitai le mea lea ua ou faataitaia atu ai ia oe. Se faataitaiga o le talotalo a le... Ia, a le manatua la, e, e, e tasi lava le lima e fai ai e matou foi lele, e le matou aiga. Ia, pe na ona faasaga mai lava faapea o lau o Miki, ia, faapea, a. E ao foi, e ao foi la e matou le faiga. Okay. E le soona faiga foi lele pe faapea ma a. E gata ia outou. A lea ua ou faataitai atu ai ia oe. Ua ua lea ou te vaai i le i le tupu tamaitai. A. Ia, ia. Pei e pei na o le faapea. A. A o le mea lea e i ai le faataitaiga a oe pei e. Ia. Pei e faifai lemu. Pei e le masani i le faiga. Leai, e faifai lemu foi lele. Ae le mamao tele la le alu pei o le alu o Salutimu foi lele e alu ai i lalo toe sau i luga. Salutimu o le pasi. Ae pei na ona alu lava faapea foi lele a. Pei lava na ona talotalo faapea foi lele a. Pei e faapea pei a 45 degrees. Ia, viia le Atua. Ae le o le 90. Ia, viia le Lona uiga o lau saunoaga, o se feau le momoli i le tatou au maimoa po o le au faafofoga. Ia. Ah, o le talotalo a le tagata ua salamo. Ah. Leai, o le kalokalo o le tamalii. Ia, na. E faifai malie. Faatalofa atu ia Suitupe Mailo, ia viia le Atua. Pei lava o le, pei lava o le tina o le aiga o tatagi mai lau telefoni. Ae ua ke vili mai o lea fai pokalame. E atu o le au o lau talotalo i o le tina o le aiga ma le vili mai o na e fai pokalame ali. Oh. Ma le pokalame faasala o loma lau susuga. Oi, talofa e i si ou tuafafine i le alii i le tina ia Tuasivi, Toleafoa Talitimu. Talofa, tuafafine ia, ia Angel, mai Melepoge. Melepoge po o luga, a, Sigi, a. Ia, faatalofa atu ia te oulua, ia ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso, viia le Atua. So lea ua ia mo silafia le tatou aiga lea ua alaala atu ia le le tupu o le O lea la alu a. Sao lelei. O le mea la e aka i fua le soko lea la alu a. Sao lelei toe sulusulu. Pe ou toe vaai le talotalo King Charles i lau talotalo so. Alaga lau King Charles e le poo le ulu. Malo, malo. Ia o tatou faamalo lena si o tatou aiga, o le tatou faatalofa lena, ia. Ia le Atua. Lea ua mapu mai i galuega foi o lenei aso faifaimalie. Ia. Vaai lelei se tausiga o lenei aoauli, ia aua foi soona faia le aoauli. Ia. Ia maua sina mea e talitali ai le feagai ai ma galuega foi o lenei aso. Ina ia foi manuia i maota ma laoa, ia, Ia. faatali mai mami, a. Ia. Tali mai papa ma le kuka manogi, Ia. la lelei. Ia, aua fofoga taumafa o le tama o le aiga po o le tina o le aiga. Ia, o lenei taimi, ia, na o sina mea aua vaiaiga o lenei o. Io. Fai lemu a aua le a. Sina ipu vai. Io. Sina anapogi foi a. Ia. O le le tai pei o le taumafataga lea na tapena e Tanielu ma ana uo a. Foi le fruits. O lele ia ma sina ipu vai mo faamaoni lau saunoaga pastor. A. Malo. Ia. Faafetai atu le susuga i le Pastor Futi, faafetai mafuta mai, viia le Alii. Le Atua. E talitonuga, o le a tagai loa le tatou polokalame. Ia, o le a tatou Ma o lea e tele a tatou fesili, o le ai maino e mao le ala, ia. Viia le Atua. Nisi o le tatou aiga e pale mai se taimi, ia, faatalofa atu. Ia, ma Say hello ane ai le tatou aiga, ia lea la agai atu le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Tatou fesili muamua. O le tatou fesili muamua, ai mainu e mao le ala e faapea. O ai na fasiotia e Rota i le pelu? O ai le igoa o le tagata na fasiotia e Herota i le pelu? Ia, ai mainu e mao le ala, malo le suesue, malo le saili, malo le tapena, ia malo foi le mafuta mai i lenei itula o le taeao, lenei itula o le aoauli, lea ua tatou i ai i vaivaiga o lenei foi aso. Ia, Faamanuia atu le Atua ia te oe ma lau sailiga ma lau tali. O ai le igoa o le tagata na fasiotia Herota i le pelu? Amen. Manuia lau tali. Fie ia, viia le Atua. E logofia le tagata foi la e toa lelei taliga o le sua. Ia, ia. Sau ai le tali e patonu lava. Ia, e patonu lava. Koe vave. Ah. Toe vave. Ia. A o le tagata la lea e laku fesili. O la e tausu. Ia le alii. Talofa Tuasivi. E le pakomu la le mo le mea. E pasee. Ia, viia le Atua. Hallelujah. Talofa atu ia Natu Faiese, faafetai le mafuta mai. Tala Smith, ia le alii. Ia le Atua. Talofa atu ia Tino Keriso. Neva Upuese, ia le Atua. Susuga le Alii Aoao, Mau e liu faamafoe. Hello, soifua. Ia, so tofine le ia Natasha Moetu, faafetai le mafuta mai. Le u kalokalo o keusi ka ia. Hello. Ia, talotalo iloa ai ua e salamo. Talofa, 20 mai malo. Malo soifua manuia te oe faletua. Lani Tavita, malo le soifua manuia. Kalokalo a le u salamo, le sao lea o lau saunoaga. Talofa atu foi tinā manumalo. Faletua, malolo manumalo ia Julieta Uli. Ia, faafetai le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma faiva o lenei aso. Le atu Olo, Vaomua, faafetai le mafuta mai. Sau le tali muamua pasa. Ia. Tuasivi Kaiafa. Ia, manaia. Mau e liu faamafoe Iakopo le uso Ioane lua tali. Malo le tapena, malo le saili. Malo suesue, malo le mafuta mai, malo le sua i lenei itula o le aoauli. Viia le Atua. Talofa atu ia Tau Pouli, faafetai le mafuta mai, tuafine ia Eve Kasio, ia Aliitasi le au moana, malo, faafetai, manaia tele tali ia ua i ai. Manaia tele, ia faatalofa atu i si ou tuafine o Julieta Uli, le faatalofa mai ia te au, ia se i ou talotalo atu faapea, a. Ia. Malo, malo, soifua manuia ia te outou, tuafafine i le Alii. O uso ma tuafafine i le Alii, nei itula o le polokalame ai mainu, e mamao le ala. Talofa atu ia Tofi Tia, faafetai le mafuta mai, ia le Atua ia le Alii. Faiva o lenei aso. Ia le Alii. Lua tatou tali ia ua i ai, Lua tali lea ua i ai. Tuasivi, Kaiafa, Mau, Iakopo, le uso Ioane. Ia, manaia. Lua tatou tali, o le fia maua le igoa o le tagata. Ia lea ua tali mai ia tinā ia po o tuafafine ia e toalua, o Kaiafa, ia ma Iakopo, ia le Atua, Fatutuu, talofa, malo soifua manuia, se ou kalokalo leaga faigata le tagata o le Atua. Amen. Ia, aemaise lava le ta uso. O au nei e kumu i le faaaloalo ma lou alofa ua matuai mukimuki vale ai le tagata o le Atua. Lea ua e salamo. Malo le soifua manuia ia te oe le tagata o le Atua. Faatalofa atu. Ia le Alii. Atua, taifatu mafuta mai, alofa tele atu. Ia, ia le Atua. Puni Puao, Elise Mailo, faafetai. Ia, ia le Atua. Ai mainu, e mamao le ala. Ia. Tali mai Tuasivi, ia, toe faasao. Ia, ne o faasorry mai fa mai o Pilato. Ia, malo le taumafai, malo le tauivi, malo faitau. Sa le kopi. Ia, o le a ou toe kalokalo atu i lou tuafine leaga o lea ua lua ana tali. O Tuasivi, faamanuia le Atua ia te oe ma lau sailiga. Tusa pe te tali faatolu mai pe te tali faafa mai. Viia le Atua. A ua le fia kali mai a isi aualii ia, ia lau mai a taua tali mama, aua ke popole. Tali mai le tina ia Julieta Iakopo, malo, matagofie le tali. Malo taumafai, malo saili, malo faitau. Malo le mafuta mai i nei itula o taeao. Ia, Io, o le a tali tatou fesili ona o le tatou taimi, a, faasaoina le tatou taimi, ia le tele tatou fesili. O lea ua maua le tali o le tatou fesili, o Iakopo le uso o Ioane. A, taimi lava o le uluai ekalesia lea na tupu ai le mea lea. Ia, mai sau popo e viia ai le Atua, malo le tali. O le tatou fesili lona lua e faapea, o ai le igoa o le vaa muamua na malaga ai Paulo i lana malaga i Roma? O ai le igoa o le vaa? Po o se faataitaiga, po o le Lady Samoa? Ia. A. Ia, o a foi igoa isi, Matua, Tofua. A, se faataitaiga le. Lady Naomi. Ia, le... Leai, e le o Naomi le i luga o le tatou po, ia e faapea foi i le lomatua alii o lona igoa le. Leai, e... A la mea te soisoi ai. Ua akai. Ke fai mai ia oe o Lady. Aga foi o lea na e mention ina le Lady Samoa. Ah. A mai se vaa, mai se vaa e whaingoa se tamalo se tulua. Lady va, ko le maaki so Lady, Lady Naomi. So. Ia, o le igoa o le vaa. Malo le Ai le igoa o le vaa. Malo le suesue. Ia le Atua. Ia, lea ua vaai lea ua mafuta mai le tina o le aiga. Sau mai sau kali mam. Ano ua mai le tali. Pea. Tole o kele mo i se kali a le tina i. Ia, faafetai lava mo Iakopo. Oh, o Pili Opo. Malo le suesue. Malo le suesue. O ai le igoa o le vaa? Ia, o ai le igoa o le vaa? O ai le igoa o le vaa lea na malaga ai ia Paulo? I Roma. Manatua, ia o le vaa muamua, leaga pe tolu ea vaa na piki e Paulo, a, i lana malaga i Roma. O le malaga lea i Roma o le malaga lona fa, a, o le malaga lona fa lea a le aposetolo Paulo. O le malaga la lea, na ave foi lea faapagota ai le aposetolo. O le ala le igoa o le vaa lea, le vaa muamua. O atu i le isi nuu na, ia, toe sui ai le vaa. A, a o le igoa la o le vaa muamua, o le tatou fesili lena ma le agaga faaaloalo. Ia, lea ua tali mai Tuasivi o le Piliopo. Leai, e faamalulu atu ia te oe tinā. Leai, e ma te le faapena. O maua nei ua matuai mutimuti vale lava lo ma alofa ia te oe. Ana e latalata mai ia ua ma o atu e avatu sau sau taumafataga i lenei itula o le aso. Ia ai ma inu. E mamao le ala. Faatalofa atu ia tuafine le ia Malielosa. Ia, malo soifua manuia ia te oe le tuafine i le alii. Malo soifua manuia. Ai ma inu e mamao le ala. Toe manatua e, e Naomi le vaa tietie ai. Oka oka e se. Faatalofa atu ia Oloaga Moe Amaama. Faafetai le mafuta mai le uso ia PJ Tietia. Ia, Malo ia le soifua tua. manuia. Via Ake, faafetai le mafuta mai. Tauveve, Manu Toao, Campbell, faafetai. Ia le tua. Atelipa Seleni, faafetai. Semu Iesiva Mareko, malo, ia le alii. Talofa atu foi i le tatou fugi ia Gemma, malo Gemma. Oi, talofa, malo soifua manuia, TFTL. Ia, i lenei itula o le aso, ia lea ua tali mai e Fetu Foumaiava, o le ata matiu. O lea faatoa afia, faatoa lua tatou tali, ia pe tolu. Ia le alii. O le Titanic, o le Piliopo, ia ma le tali la lea ua tali mai ai ia Ia le tatou, ia fetu fou, a. Ia. Amen. Malo le saili, malo silasila, malo le faitau, malo le mafuta mai, malo le sua. Ia le Alii. Ia le Atua. Talofa, talofa atu le tatou aiga, tali mai mau, Ata Matiu, talofa atu ia Jay Brown, malo uso soifua manuia. Ia le Atua. Talofa atu foi ia Sieni Roach, faafetai le mafuta mai, Farani Savainaia. Glory, Ia le Alii, tolu tatou tali ua i ai. Ia le Atua. Toe tasi ia se tatou tali. Ona o le tatou taimi, a. Amen. Tele a tatou fesili le e i a. Ia lelei lava le faagasolo atu. 5, 4, 3, 2, 1, ka logo. Fai le logo. Oi, ka lau logo. E leai se logo, ki gaga ilo leai se logo me tale logo. Faatalofa atu. Tamaiti o le iu a Moa. Ia, ia. Ia po o le iu o le afoi lea o le taulaga a. Tai, tai mafuta mai si o tatou aiga. O lale nofo i toa, ia lea ua tali mai le tina o le aiga o le Ata Matiu. O le a le fesili faamolemole, o le a le igoa o le vaa? O le igoa o le vaa le fia maua atu. Lea na alu muamua ai a Paulo i lana malaga i Roma, le malaga e lona fa. Manatua, o le malaga a Paulo i Roma, e tolu ea vaa na piki e, a, e le aposetolo. Ia, a o le vaa muamua la lea e fia iloa atu, a, ia po o le tofua, po o le matua, a, po o le Lady Naomi. Ia, o se faataitaiga lea e fai atu, a, a o ngai i totonu o le Afioga Paia a le Atua, a, viia le Atua. Ia, lea ua tolu tatou tali lea ua i ai. Matagofie tali, malo le soisoi. Ia, toe tasi lava se tali e alu ane i luga, a. Ai mai nu e mamao le ala. Ia. 33 minute e tea le itula e 12. Ia, laga lea ua uma ona ta le logo. Ia. Ia, ma o lea foi ua maua mai e foi lele tatou vasega le igoa o le vaa lea, a. O le igoa o le vaa o le Ata Matiu. Na e te maua i le galuega 27 lona fuaiupu e 2. Lele tau atu ma le tusi, a. Galuega e 27 fuaiupu e 2 e te maua ai le igoa o le vaa na, a. O le isi tatou fesili o le a sosoo ai, o ai na susunuina le tusi a le perofeta o Ieremia? Manatua e i ai le kupu na ave i ai le tusi a Ieremia, a o le tusi o le faatonuga mai le Atua Ieremia, tago e tusi le tusi lea na ave lea i le kupu. O ai la le igoa o le tupu? O le kupu na le fia maua le igoa, o le tatou fesili na. Ia lau tali. Ia, ai mainu e mao le ala. Viia le Atua. Ia. Ia. Tatou fesili lena, a. O ai na susunuina le tusi a le perofeta o Ieremia? Manuia lau tali. Ia. Alo saili, malo mafuta mai. Ia le Atua, ai mainu, e mamao le ala. Alo faamalosi ia te outou le vasega. Ia le Atua. O lea fia igoa, e fia maua atu le igoa o le tupu. Faatalofa atu, susuga ia Tulitoa Rupena, alo le soifua manuia, lea ua tali mai fetu fou mai Ava o Ioakimo. Malo tali. Ia le alii. Tali mai le tina o le aiga o Ioakima. O Ioakimo ma Ioakima. Lua tatou tali viia le Atua. Malo saili, malo suesue, ai mainu. E mamao le ala, toe vevela le la. Ia, malo saili, malo le faitau. Me faatalofa atu le uso ia Benjamin and Faamanua Nesi, le uso auauna. Ia, viia le Atua. Talofa lava. Viia le Atua. Tasi tali, lua tali. Lua tatou tali. Talofa atu foi le uso auauna ia Apu Fuamatu. Ia le Atua. Talofa atu Australia lenei vaega o le aso. O, soifua manuia. Ia le Atua, lua tatou tali. Ua i, ua, e, e, e lua kupu lea ua, lea ua tali mai ai le tatou vasega. O Ioakimo ma Ioakima. Amen. Ia, ia le Atua. O le fia maua le igoa o le tupu, lea na ia susuguina le tusi a le perofeta o Ieremia. A. Amen. Ia ae o le tusi na faatonu mai e Ieova le Atua o Isaraelu, fai le tusi na ave lea i le tupu. Ia, viia le Atua. Ae faalua lelei na ave i tusi i le ula lea. Tusi muamua la lea na avatu susugu, toe fai atu le Atua, toe fai se isi tusi. A. Amen. E ula tele la le tupu lea, a, a pastor. Yeah. E le o se tamaiti o ia outou. E le faapena amio tamaiti o matou. Kema Filiti Liu, Ioakimo, ia le Atua, malo le soifua manuia, malo le mafuta mai nei itula o le, o le aso o le tatou ai mainu. Amen. Ia, o le fai mai Malia Losa, fai mai o langa next door. Ia le lopo. Ia, a le e tutusa tali a Malia kusa le mm. uiga la. O le next door Malia Losa. Ia. A o le ex a Naomi. Oh. Ia ua tali. O le sao la o lau saunoaga. Kusa o Malia Losa le nofo e in the middle. Pe a faapea o next door ia, ia, ia le kupu lea. A, ia a o le ex a, a, ia Tuasivi. O uiga o le nonofo uma i nofoaga le tasi. O Tuasivi le, le kukau agavale a o ia Kimo le kukau maka. Faafetai Tupou. Ieremia 36. Ia, ia o le a tali tatou sili, a, ua lava lea. Lea ua maua tatou tali, a. O le sao o le igoa o le kupu, o Ioakima. Ia le alii. A. Ia, ae le o Ioakimo, o Ioakimo o le tamaiti ia Ele. Ia, ua sao tatou tali, a. O Ioakima, ia, o le kupu o ia ngā lea na susu goa ia le tusi a le perofeta. Ia, o Ieremia. O le isi tatou fesili o le a sosoo ai. O ai, o ai i laua e le vivii ma faaneenee i le Atua? O ai i laua, le fai mai le Afioga Paia a le Atua, e le vivii, e le fia vivii, matuai le vivii ia i le Atua. A, ma faaneenee i le Atua. Le aualii la ia e toalua, le fia maua atu po o ai. A, ia le Atua. Ia le Atua nei itula o le aso, ai ma inu e mao le ala. Malo saili, malo foi le tali fesili, matagofie tali o lenei vaega o le uli. Talofa atu foi tatou aiga ua le maua atu i le vaai, viia, viia le Atua. Ia le Alii. Ia manatua ane foi le tama faifeau, si o tatou taitai, ia o le tatou polokalame le Tamai Afiu, ia o lo o faimalaga atu i le motu tele i Salafai ona o nisi o fuafuaga faaleaiga. Tali mai Ulale na fuitou Ulale o le tamaitiiti Wellington. Ea, ea. Oi, faatalofa atu. Boss, malo Faith. O le tamaiti Aukilagi. Malo foi le galulue, malo le tautua, matagofie toe sauniga ma Ia le Atua. Polokalame si lomatua alofa tele atu ia te outou uma lava. Malo, malo le faiaiga lelei. Ua amata lona vale mai tamaiti ona o lea ua, lea foi ua fai mai faiga aua e le o sau le faiaoga. A foi lea lea. Se i toe tau ane lava le suafa o Ulale se i ou kalokalo. Ke alofa tele a. Talofa atu, faafetai i susuga i le aoao ia Mau, faafetai le mafuta mai. Ia, viia le Atua. Ia na, Kalokalo foi ia Ulale. Paleona. Mau e liu. O le susuga i le, o le susuga i le taitai le ua ula vavale mai tamaiti so. Solomua e, Solomua head girl, sole. Oi le ua head girl. O nā oki. E vave ako koe whamalolo head girl. Solomua ma le head girl, sole ia. E foi mai fiu ua kasuia uma ia, ia, ia taino a langa masega. O kema, o te o sio ma fauinga, sele. Alofa atu Faith, manuia foi ia galuega totoe o lenei aso. Ia, viia le Atua. Ia, ua leai lava ni tagata ia o le au kalokalo atu lava. Ia, kalokalo atu ai. Ai maino e mamao le ala. Amen. Ao na oi. Ai maino e mamao le ala. O ai e le vivii. A, ma faaneenee i le Atua. O ai? Leai se tali na sau o. E leai ia ma se tali sole. Oi, lea ua fai mai sole he keo o a'u ai. Talofa atu lei aulai, o ai la ua e le i vivii ma faaneenee i le Atua. Ia. O ka se matagofie o le fesili. O ai la, o le fia maua le aualii ia e toalua, a. E matuai mumusu a tama ia e vivii ma faaneenee i le Atua, a. A tali mai foi Satani e sau. E o kulukulu. Ia. Ia lea ua tali mai Fetu'u Fou. Ia. O te moni ma Satani matagofie le tali. Amen. Hallelujah. Ia le Atua. Talofa atu Afano Mulipola, malo le soifua manuia. Shirley Peniata, viia le Alii. Ia le Atua. Uso ma tuafafine i le Alii Tino Keriso. Amen. Le au paia ma le au pele nei itula o le aso ai maino e mao le ala. Amen. Ia, o ai i la ua ia e fia maua i le fesili. Tama ia matuai le fia vivii ia ma faangeengee i le Atua. Ah. Talofa atu. Faiumu faapito, malo le soifua manuia. Temoni ma Satani i lea ua tali mai ai Fetu'u Fou mai ava manaia tele le tali. Ia le Alii. Manaia tele le tali. Ia le Atua. Ah. Sarkopi. Ia, malo. Taimi le toa malo le soifua manuia. O ai laua e le i fia vivii ma faaneenee i le Atua. Ia. Tasi le tatou tali, Afioga ia Maiava, Temoni ma Satani. Ai mainu e mamao le ala. Malo suesue, malo le sailiili. Ia, Litia Vito, faatalofa atu, o le tuugamau ma le oti. Ua lua tali, lua tatou tali, malo saili, malo faitau, malo suesue, malo mafuta mai. Ia, nei itula le aso ai mainu e mamao le ala. Lea foi ua tali mai le tinā o le aiga o le tuugamau ma le oti. La i totonu o le tuugamau, o le tuugamau ma le oti. 3 4 tali. Ai mainu e vevera le la. E very, very vevela. Malo ko sivi. E very, very a vevela. A vevera. A. Ia, viia le Atua. Talofa atu i si ou tuafafine lea ia Fai Rudolph, ia, ma le aiga, alofa tele atu. Ia le Atua. Sonia Mauala Ivao, faafetai le mafuta mai, Lusifelo Manaau. Ia, lea ua tali mai Kema o Lusifelo Manaau, matagofie le tali, viia le Alii. Malo saili, malo faitau, malo mafuta mai. Koe kasi ia ia se tatou tali. Ia ona o le tatou taimi o lea e fai asi kele o tatou fesili. Ah. Amen. Faatalofa atu, Faleupolu Hunt, viia le Alii. Nei te sina fea tevaga, faafetai, faamanuia le Atua. Le Atua. Ia, viia le Alii. Ia, o le a tali tatou fesili. O le tali o le tatou fesili, o le tuugamau ma le oti. E ke maua i le Isaia 38 fuaiupu 18 ma le fuaiupu 19. O le aualii ia matuai le fia vivii ma faaneenee i le Atua. Ia, viia le Atua, o aualii foi ia sa tagi ia talitonu ua, a, ma kekemu ma, a, ia o le isi tatou fesili, o le a le fua o le amiotonu? E i ai le fua o le amiotonu. O le a la le fua o le amiotonu? Viia le Atua. Manuia lau tali. Ia, malo le suesue, malo le onosai, malo le mafuta mai. Ia, i lenei itula o le aso. Na latou muamua i si tatou polokalame fesili lea, o lea ou te manatua. Kau la afai la o lea i ai se tagata foga le o le foga le golden ovis o le sega. A, e kau ona maua vave maua mai ia le fesili lea. O le a le fua o le o le amiotonu, a. Ia, lena. Amen. Faatalofa atu, tuafene ia 19 Kome, Tapaau Valeli, faafetai le mafuta mai. Ia le lii. Ivona Leone, viia le Atua faapea foi Falaniko Tauiliili, malo le soifua manuia. Malo, malo soifua manuia ia te outou uso ma tuafafine i le lii. Ia le vasega. Ai mainu, mamao le ala. Tali mai Gemma olioli agalelei matalofa ma mea uma na. Ia. O le a le fua o le amiotonu? E i ai le fua o le amiotonu, e kasi lava la le fua o le amiotonu. Ah. Ia, lea ua tali mai le tina o le aiga o le laau o le ola. Ia, ua fia tali, ua lua tatou tali, olioli agalelei, matalofa ma mea uma na manaia tali. Ah. Malo le saili. Malo saili. Tutusa ma tali ma kema. E sa mea faapena e taku vasega. Malo, malo le tali. Faiga e keo so. La e manaia, la e faaaoga lona pule faahetukeo. Ia, le power. Ah, le power Le power. Ia. Ma taulogologo atu i le tatou vasega, ia o lea ua head girl nei ia le tuafine ia Tuasivi, ah, i le tatou vasega. Lea ua head girl. Fetu fou, faatupuina le filemu ia Kope 3, matagofie le tali. Tai ma tali. Lea ua toe tali mai ia Tuasivi o le faamaoni, viia le Atua, malo head girl. Kema, lea ua toe tali mai Kema faataoto e 11 fuaiupu e 30 o le laau o le ola. Ia le Alii. Ia Faneniko tauiliili o le faamaoni, viia le Atua, malo le taumafai, malo le tali, malo suesue, malo le mafuta mai. Viia le Atua, ia koe kasi pe koe lua tatou tali. Ia. Malo e Teo. Faatalofa atu foi i le tatou fine i Anatogia. Oi. All the way from Laulii. Welcome. American Samoa. Welcome, welcome, welcome. Faatalofa atu. Ia. Malo le pale mai. Tali mai mau laau o le ola. Ma le agaga e poto ai, viia le Alii. Ia, viia le Atua. Ia, ua tali i tatou fesili. O le tali o le tatou fesili, o le fua o le amiotonu, ia, o le a? O le a le fua o le amiotonu? Ia, o lena ua, ua uma na maua le tatou tali, a, fua o le amiotonu, ia, o le laau o le ola lea, a, ia le Atua, agae ke maua le Faataoto 11, o lona fuaiupu e 30, ia malo le saili, malo le tali fesili. O le isi tatou fesili, o le fafine aulelei, po o le fafine lalelei, ua tea ma le mafaufau, a. O le a le mea e, e, e faatusa i ai le fafine faapea? A. Amen. O le fafine lalelei po o le fafine aulelei, ua tea ma le mafaufau. Amene. O le a le mea e faatusa ai le ituaiga fafine e faapena? A. Ia a tau le tea ma le mafaufau, ia. A. Lona uiga. Faafetai tali Ana, faafetai. Ia le Atua, ia, laau o le ola. Ia le Atua, aumai sau pōpō alii pastor. Ia. Mo le talosaga, a. Ia. Ia le Atua, ia se ou toe taloka. Pōpō ai au taloka. Ia. Ia, ia. O lea la pita atu lava lau, lau kalokalo foi lele i lau pōpō. Ia. Ia. Ua vave tele. Kau. E ke amio ma lea sao a ia. Leai. O, ngai fai mai foi la e follow mai le beat, va le lou le usta. Ah. Tusa ulu mna o mi faalogo ta. Lea ua tali mai le head girl o Iesepela. Amen. Ia, ma e kali, ia le tua. Malo le taumafai. Ia, lea ua tali mai le tinā o le aiga o le mama auro i le isu o le puaa. Auē, ea ea. O Iesepela le mafaufau. Malo le tali, ia le alii. Ia le Atua. Lea ua amata aga sau ma kalifoga e, e le pipi le kona. O lea o isi kali lea ua amata ona sau, e le maua i totonu o le Tusi Paia. Tali mai ia lena a. Ia. Faataoto 11:22. Ia. Tali mai tina o le aiga. Ia, viia le Atua. Sisi Gafu'a na Tapu Nu'usila, malo le soifua manuia, Savali Salu, tai mafuta mai. Ia, lea ua tali mai ia le head girl, fai mai e tutusa la tali manaia. Malo, manaia tele. Malo head girl. Malo, manaia tele faaaogaina o le paoa. E, leai, o, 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 o le mea lea ou te ofo ai, pe aiseaga foi lele ua tele lava o mea ia o head girl, a, foi e le totofi e aoga. O, o keiki foi e atamai. A, e, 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 e uma lava la. Ae kikilo ia sau lava le laina aa mai luga e tau ai i lalo i Mataupu, a. A o lea ua vaai atu nei he keo a taua. Sole. E triple A. O lea e fafa mai. O le mea la lena pei ua tau ofo ai. E iloa pe faafefea na piki le tagata nei sole he keo sole. Faatalofa atu le auauna a le Atua, susuga le feagaiga ia Selota i nofo. Ia le Atua. Manuia le Atua i le mafuta mai, ia. Fai pea faamalologa a le Atua ia te oe le auauna a le Alii. Ia. Aua e te popole Kema, o le a faatalia lava maua ma fai le faasalaga o Helikeo. Ia la faasala o le triple A le lomatua. Pau lava le mea ke maua ai triple A, ngā mo mea foi o maa moli uila le ke. Leai, aua e te, aua e te, e te fiu e, pau le le keo, o le keo uma e, ae pau le le keo triple A. Malo, malo soifua manuia ia te oe. Susuga Head Girl, ia, malo le susuga, malo le, le mafuta mai. Ai mainu e mamao le ala. Tele a tātou tali na ua yeah. tau fai tali tusa uma mai. Yeah. Ia malo lava le silasila, yeah. malo foi le Le folo mai lava le tali a le isi. Ia. O le mama auro i le isu o le puaa. Ia, o le Faatusaina ai le fafine la lelei ua tea ma le mafaufau. Ia. O lona uiga, o le fafine ua fealuai, ua valea se i tulou. Aleluia. Ai mainu. Ia, o le isi, le isi ka fesili. O ai le igoa o le tagata na agaleagaina, na agaleaga ia Tavita ina ua ia auina atu ana auauna e agalelei atu ia te ia? O ai le igoa o le tagata na agaleaga ia Tavita ina ua auina atu i ai e Tavita ana auauna? Ia, e faamatala loto ia te ia. O ai la le igoa o le tagata lea? Ia, faigofie ma le agaga faaaloalo. Manuia lau tali. Faafetai atu i lau susuga le feagaiga ma le faletua. Feagaiga Seve, faafetai le mafuta mai. Ia. Talofa atu nisi o tatou aiga ua le maua atu i vaai, faafetai le pale mai, faafou Papalii, Moli Lupe, faafetai le mafuta mai. Lea ua tali mai ia le uo a le Kovaga o Napalu. Sorry, matautia. Ah. O le to, o le o le uo a le Kovana. E. O le afine laitiiti o Trump. E. O le lalelei o Laulii. E. Ia ma le tausala o Manono. Auoka ma Kaukia. Ah. E, te maua. Yeah. Ai, mamai mamai ara kala al whawawhine. I can't! Tali mai Sieni o Saulo. Faafetai Naomi i ia le alii Semi mai ia Jema. Ia le Sa e kala al whawawhine. I can't! O Semi, o nā palu, Falaniko tauiliili o nā palu. Ia, head girl. O ke le malamalama le kali e head girl. Semi, Semi, faafetai, faafetai, nā palu mai a Falaniko. Ia. Ah, lea ua lua tatou tali le i, ia. Ia. Nā, toe tali mai tina o le aiga. Ia. Anuni le atalii o nā asa. Oka, Ia. tele tali soli. E, magaia. Nā Palu, Naomi, sa oa soli. Triple A, ia lom tua le, le Ia. oa. Nā head girl soli. O 3 A's, ah. Malo le tali. Triple A's. Oi, faatalofa atu i lou uso, le uso auauna, ia ma le tatou auaunaga le Manai Broadcasting Network, le susuga i le alii aoao ia Carl Talamaivao Sua. Malo soifua manuia. Malo soifua manuia. Ua foi le galulue i lena itu o le galuega ma le Viia le Atua. finagalo o le Atua. Viia le Alii. Manuia le Atua. Se i fai se kalokalo, wow. Manatua la ke alu ai le pito i le popo, ah. Leai, ua silou, ngai silou. Leai, ke le Ngai ke pule. silou. Kalokalo ia. Ai ngā tupu ia e le soga fai ia e kalokalo faapea. Ah. Ia, viia le Atua. O ai le igoa o le tagata na agaleaga iā Tavita ina ua auina atu ana auauna ia te ia? Matagofie tali Saulo, ia seia oo mai lava i le tali e Anaia o Anuni le atalii o Naasa, Falaniko, Napalu, Semi mai ia Jema. Malo le tali. Se i koe kikilo lelei a le fesili. Ah. Se i toe faalogo lelei a le fesili lea lau fai atu. O ai le tagata, ah, o ai le igoa o le tagata na agaleaga iā Tavita ina ua auina atu ana auauna e agalelei pe faamatala loto. O ai le igoa o le tagata na agaleaga iā Tavita ina ua ia auina atu ana auauna e faamatala loto, pea pe faamafagafaga i le tagata lea. Ah. Ia, o le fesili lena. Faigofie ia o le, o le tali o le fesili lea. Ae pei o le uiga o lau tala, ona e, o, o lea e tali mai isi tagata, a, ia, lea la pei o le a avatu le clue, a, o, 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 Manaia. o tagata ia e tali mai foi lea i, i le isi tamaloa lea o Napalu, o na auiga ai e Tavita ana auauna e fia maua se fesoasoani i le taimi na, na sele ai fulufulu o ana mamoe. A o le tagata lea, na auiga atu e Tavita i ana auauna ina ua oti lona tamā. Na auiga atu la e Tavita ana auauna i le tagata lea e faamafagafaga pe faamatala loto i ai le tagata lea ina ua oti lona tamā. Ae tutusa lelei lava ia, ia mea na faia e tagata ia e toalua, o Gapalu ma le tagata lea. A, lea la ua ou fai atu, e le o Gapalu la. A, A ia tou maua mai le igoa o le, o le, o le tagata lea, aga tusa lea ia, a, nga aga leaga nga palu e le ave se mea ma Kavika. A o le tagata lea, e sili atu le, le worse o lana mea na fai i auauna a Tavita. O ai la le igoa o le tagata lea? Ia ma le agaga faaaloalo, lea ua matuai faaali atu lava le ata o le, o le mea e te maua ai le tali, ma e maua ai le igoa o le tagata lea. Ia ma le agaga faaaloalo, ai ma inu e mamao le ala. Amen, amen. Faafetai atu. Tuafine ia Fuilima, mafuta mai, faamanuia foi le Atua i le faimalaga mai. Ia, o le tamaitai pule lea o le tatou auaunaga le Serve with Love. Ia le Faafetai tele Atua. i le tautua i le Alii ma lona finagalo. Ma nisi o le tatou aiga, ia, viia le Atua, faafetai le pale mai. Tali mai naia Anuni mai Kapanaumi. Ia, o lea tali mai ia, ia, ia Kema i luga i. Pei e sao o si alii na o Anuni, lea na ia seseleina ava a nai auauna. I guess, good on you. E ia le Atua, ia. Manaia nai fesili ia e toe faamanatu ai taimi o le aoga Aso Sa. Ioe. Ia, ua mole manava o le whanau a nā palu. From the head go. Ia, lelei, malo, malo le. O le a tatou see ese ma le fesili lea. Ia, ia. Ia, e, o le igoa o le tagata lea o Agugi. Ah, sao lelei le kalakema lea fai mai. Ah, o le alii lea na tago sesele ofu o, o auauna a Tavita. Ah, ia toe sele ma lakou ava. Ah, e ula Pei se papa shop a le alii lea na fai E worse kele la le mea a le tagata lea na fai nai lo ngā palu. Ah, Ia viia le, ia, a, mai sau popo e viia ai le Atua. A, pei e foliga kukusa foi lele mea a le aualii ia na fai lea, o le auala na lea ua sese mai isi tagata o nā palu. Ae le o ngā palu. A, lea alu atu ai le fesili. Ia, viia le Atua. Ia, o le isi tatou fesili e faapea. Ia lea ua uma. Ia o ulu o ai na avatu e le nuu i le faamasino o Isaraelu. O ulu o ai, tulou. O ulu o ai, a, na avatu e le nuu o Isaraelu i le faamasino o Isaraelu. Ia tulou, se faataitaiga po se ulu kamela, a, ia ma se ulu povi. Ia le alii. Ia, ia le Atua, faamanuia le Atua i lau tali. Maea tatou fesili lea, ia ona agai atu loa lea o le tatou fesili mulimuli. Ia le Atua. Ia e taualuga ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia le Atua. Malo le saili, malo le faitau, malo le tapena, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, malo foi le mafuta mai ia i lenei itula o le tatou polokalame. Ai mainu e mamao le ala. Ia, o lena o tatou fesili na ua laku. O ulu ai na avatu e le nuu o Isaraelu ia ia i le faamasino o Isaraelu. Ah. Taimi lava lea lea na omai ai le nuu mai o. Ah. Lea na omai a konka uma mai nuu e 31 nuu na konka mai e, e Isaraelu. Ah. Sa i ai la ma le aualii ia. Ah. Sa i ai ma tagata ia. Lea na na omai ma le nuu ia o Laao se i tulou. Aumai la i le, le faamasino, le taimi o faamasino. Ah. Ia, lea e fia iloa po o ai igoa o, o aualii ia. Lea na i o la, Laao lea na o, omai ma le nuu aumai le faamasino o Isaraelu. A e fia maua se kelu, po se glue, a, na omai e le nuu ma tagata, aumai i le taimi o le faamasino o Kitiona. Ua tau na maua lau tali, a, ia le Atua. Ua alu atu le hint. Ia. Ia, na ua alu atu, a. Fatu talalelei ulu faafetai le mafuta mai i Sarai. E faigofie lava tatou fesili. Toaau Totoa faafetai le mafuta mai. Ia le Atua. Jole, ofa mai le ua o le kovaga pe ua kau ua kau fefeu ea kaku fesili alii. Ia faamalulu atu ia te outou tuafafine i le alii, leai, o lea e faigofie lava tatou fesili. E le o ia lea ua tali mai ia Naomi ia o le ulu o Isoposeta. Ia ua toe aveese a Isaraelu le ulu o le Isaraelu. Malo le tali. Malo le tali, viia le Atua. O ai ia igoa o le aualii ia tulou, leaga vaeese Isaraelu o laau, ia ma avatu i le faamasino, o le faamasino la o Isaraelu i le taimi lea, ia o le tama o Kitiona. Ia, lea ua tali mai o Isoposeta, ia ae tali mai o le ulu o Koliata, ia e leai na o le tasi, ia ae tali mai foi o Isoposeta, ia ou te tali atu e leai. Toe taumafai mai. Ia, viia le Alii. Ia. Malo, malo, malo le sailiili, malo le suesue. Toeitiiti lava maua mai. Toeitiiti lava, toeitiiti lava alu ane i luga se isi ua tau ona maua. E te maua i totonu o le tusi o Faamasino. Lea ua alu atu le isi ia, le isi hint, po o le isi clue. O le taimi o le faamasino o Kitiona, a, sue tonu o le tusi na o Faamasino, o le taimi a o Faamasino o Kitiona e te maua ai e le aualii ia. Lea na vavae ese o la ao ia o atu ma le nuu avatu ia Kitiona. O ai la igoa o le aualii ia? Viia le Atua, lea toeitiiti lava tau atu e le au faifesili ia i le tali. Tali mai Jema, Seva ma Salemuna. Ia. Naomi Hamanu ma lona aiga, Naia o Reva ma Seeva. Malo tali. Viia le Atua, malo le tali fesili, malo le onosai. Ia, malo le mafuta mai, malo le lagolago i le tatou polokalame i lenei aso. Viia le Atua. Ia, e aoga tele le tatou polokalame lenei. A, o afea le fuafua e fai le suega? Faaiuga tausaga? Pe fai kuata? E tai 3 tausaga ma fai suega. Oh. Manaia, a. Ia, e fua foi lele level ua ausia e le tamaitiiti. E ni ka mai suega laiti foi e iloa ai tamaiti e o i le suega tele. Ia. Oh. Suega la lena e uma le 2 tausaga faatoa fai. Oh, oh. Uma le 3 tausaga ona alu loa lea o le suega tele. Ia. Malo tali. Ia. O Seva ma Salemuna. E ia le Atua, koe lua ngai kako kali, ia kako. Malo le onosai. Ia le Atua. Kasi ase kako kali. Kikia, lea ua fai atu e ke sue i le tusi o Faamasino. Leaga o le Faamasino, o le taimi o Faamasino, a o Faamasino la ia le ia Kitiona. O le taimi tonu lava lea na tupu ai le faalavelave lea, pe tupu ai le taua lea ma le misa lea. Ia, lea na fasiotia ai lea e le nuu po o Isaraelu ia, ia, ia tagata ia e toalua, tulou, na omai loa lea o Isaraelu ma aumai ao o le aualii ia ave i le, i le faamasino lea o Kitiona. Ia, ua tau e maua, a, lea ua tau atu le tusi e ke alu i ai. A tuai ia la uma loa la kau atu loa ma le chapter ae le tago e sue le fuaiupu a. Na o tali mai nei ia Faamasino e 7 fuaiupu e 25. Malo, faafetai tali. Ia le Atua. Talofa atu foi i le lalelei o Matone, tofine ia agalelei agalofa. Wow. Agamalu. Wow. Wow. Welcome. Ai maua i le talutalu. Welcome, sis. Malo. We love you because o lou le faalogo o lou faalogo mai le aka, mai le aka. O fea foi ia se tagata o la e e ai sana lunch ae kuku ai kafakafa. Ia. Talofa Folole Fualau. Ia, malo soifua manuia. E te Laura Tuilau, malo soifua manuia. Ia le ni. Ia, lea fai mai ua paso matou. Ua paso matou, fai mai o Herota. Ah. Ia, viia le Atua, ia, e Dora Tuilau, ia, kalokalo ko ngai o kufafine ia o Folole Fualau, ia o Tavita Manu, malo le soifua manuia. Talofa Pastor. Ia le Atua, ia o le susuga ia Maposua, Ia le Pele Maposua, viia le Atua. Ia, ma si ou tuafafine lea, e ui ia na faalogata lou tuafafine lea, ae ou te alofa i ai. O le manaia ia o le, o le, o le mea luli o lou mata. Leai. O au ua le toe i ni mea uli o mata. O le ala, latou le ai foi la, ngai ke sango mai o lou tuafafine. Ia, lou tuafafine, a o au ia ua le toe i ni mea uli o mata. Falaniko tau iliili lea la ua ua manaia manaia fale ia popo ia le Atua ia maana ua e vaai wow ua e vaai a lea e leai lava se kali a lou tuafafine. Na o le faaleaga mea le mea lea. Ia, la ku i lalo California, mai se popo e viia ai le Atua. Ai mainu, mai se popo e viia ai le Atua, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia le tatou vasega. Lea ua maua le kali o le tatou fesili. Ah. Ia, o Reva ma Seeva, ah, na e te maua le tusi o Faamasino. Ah, e fitu, a o lona fuaiupu e 25. E vaai ma lelei, ah, fai mai outou e faigata sole ae, ah, Poe fatu, a, lea ua i ai, i, ia malo le, le soifua manuia fatu, ia, ia, koe laku se si se tasi pe koe lua pe i lau susuga. O ke manao e, mai se kali e lou tuafafine lea alu ai loa. Ia fai se fesili faigofie. Ia, fesili faigofie. Se fesili foi lele o le kindergarten. O le o le O ai na foloa le i'a? O ai na foloa le i'a? Malo. Manuia lau tali. Manuia lau tali. Na ua latu tali he keo Naomi ia. Ia. O Reva ma Seeva. Malo. Ia, malo, Naua i ai malo. tatou sili naua i ai. Ia. Ia o le tatou lasi sili foi na o lenei aso. Ia, o ai na foloa le i'a? Ia na. Faafetai Gemma. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai ana togia. O Iona. Iona. Naomi o le amu. Ai se ku, ai se ku. Kei loa oi. Tele tele tala le vaega le le keu. A ua pa tonu al kali al pe Pa keu. tonu le kali al. Ai pa pa le o ngā kongu a. Kai pei o le maa foi le ngā la ve koria. A ka pa senta le le. Faiga le keo so. E uma loa ia fesili, fesili mulimuli a le test. Ah. Ioe. Ai, pa tonu a sole, pa o ngā kongu sole. A fa foi e free e ia lomtua. Ia ngā. Naomi Tuasivi Toleafoa. Tali mai tinā o le aiga o le i'a na foloina Iona. Ah. Ia. Ao, sau kali o lela uma. Ia le alii. E galo ia te oe tatou polokalame o lo o tapena mai ia o tatou polokalame o le leleiga mo tagata uma, saunia ma tapenaina i le susuga ia Vai Suisala, ia po o le tatou auaunaga mai Brisbane i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi nisi o le tatou aiga, lea ua pale mai luga o le tatou polokalame, le maua atu oe i le vaai. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, viia le Atua. Ia, o le tatou fesili na, o ai na foloina le i'a? Ah. Ia, lea ua tali mai, kele, kele a tali lea ua fai mai. Ah. Ia, o Iona, ia, ia ma isi a mau tali, ah. Ia, pe o le a tali le tatou fesili. O le i'a lenei na alu aku i ina i Amerika Samoa. Ia, o le tatou fesili. Ia, na fai aku le fesili, o ai na foloina le i'a? Ah. Ia, o le fesili, o, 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 o le... E trick, ah! Ia, e ono sese ai le tagata, ah! Sa kaunga fai atu le fesili faapea, ah! O ai na folo e le i'a? Ah! Ia, ngā ua kou iloa uma, le nga muamua mai e a ia, ia le uo le kovana fa mai o Iona, ah! A o le fesili, o ai na foloina le i'a? O le tali, e le i, e le i foloa e se isi i'a. Ah, ia, pei o le uiga lena o le fesili foi lea lea ua faauma atu ai nei. E leai se isi na, ah, na foloa se i'a. O le i'a na foloa Iona. Ah, ia, pei o nai fesili lava ia tatou te talitalie ai i fesili mulimuli nei, nei aso. Ah, ia faauma atu ai le tatou polokalame. Ia, fai ia lou leo, fai ma fofoga taumomoli i susuga i le faatonu Pastor Mike Loretta, ia, e faaleo atu ai sa ma faamatalaga i lenei itula o le aso. Ia, faamanuia tele le Atua i le tatou vasega, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, aemaise le paia lasilasi o le vasega le ai ma inu i tamalii ma failauga, ia o faletua ma tausi, ia uso ma tuafafine faapea, ia alo lalo vaoa o si o tatou atunuu. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tou lagolago i lenei aso, ana leai outou, ia, se manu e leai se vasega, e le oo se vasega i lenei aso. Ia, se upu, se faamatalaga ua le tau tamalii, ia, e poto lava le tautai ae sese lena atu i ama. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga o lo outou finagalo malamalama ma lo outou finagalo faale-Atua, ia, o le a magalo ai se matala ua le sala i lenei aso. Ia, o se faamatalaga puupuu lea, ia, e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli i susuga faatonu, Pastor Mike, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lenei aso, toe maua se isi soosooga o lenei foi polokalame a taeao, pe afai tatou te aulia faatasi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tuuina atu le avanoa lenei i susuga i le faatonu, Pastor Mike, ia, na te faaiuua atu ai ia le tatou polokalame ai ma inu e mamao le ala ia i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Pastor. Malo faafetai, ia na ua saunoa atu le susuga ia Leatinuu, fai ia lena, ia manuia tele le faauiina o tiute ma faiva o lenei aso, ia aemaise foi ia o le faauiina o le misiona Global Kingdom TV, ia i le tatou auaunaga nei, ia o le tatou polokalame o lo o sosoo mai, ia o le tatou polokalame o le leleiga mo tagata uma, saunia le susuga i le faiaoga ia Wai Suisala, ia aua le faauiga o le tatou auaunaga. Ia, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i lona taimi masani, lona taimi faatulagaina, manuia tele lenei aso. Aemaise o tatou polokalame mulimuli mai lenei afiafi, tatou manaia o le manava o galuega, ia o le tatou Ampasa o le Malo le Alii po o le tatou Christ Kingdom Ambassadors, ia o lo o tapenaina e ana auauna. Faamanuia tele le Atua ona o Iesu. Amene ma amene.